Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافعه الأخبثان. رواه مسلم رحمه الله. E hádis ibár rawi de añára mumin ókkolor ma Aisha radiyallahu anha, Ummul Muminin Aisha radiyallahu anha. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamottu rewayet gorer, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, لا صلاة بحضرة طعام. Hono nomás nái, foros nomás ók, nofol nomás ók, hono nomás nái, بحضرة طعام. Hána hádor óiye de thaimor mazé. Ze manúicottú hána há forer, hánar esteha asé, búk laiggé, híballa bóliyore hána hádor óiye, híbaye age hána há felaibó. Íbaye hána naháiyore honó nomás noforibó. Cayed ekela nomás ók, yáto jamaátor sáñte ók. Jamaát kaimor teçe honó maincór hañsé hána hádor óigiyoi goi. Te ítarattú hánar esteha yó asé, hána háito yó mone hoór. Hé surotor mazé hítara hána naháiyore jamaátor mazé córik noóibo, hána naháiyore nomás noforibó. Héndilla maiyafuain ók. Maiyafuain, beçiyain hána hádor óigiyoi goi, eçé nomásor thaim óiye. Te búk ó asé, éttor mazé ki age nomásor thaim de óigiyoi goi, ki nomás fori felaiyum, naki hána háiyum? Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame hoódde nomás noforibó, age hána há felaibó. Hána háiyore, etminan óiyore, toi nomásore foribó. Maiyafuainor dóite gele maiyafuainde foribó góror mazé. Héndilla zibáttu jamaát fót óigiyoi, híbaye areggúa jamaát fadde óite gele jamaát loiyore foribó. Ar jamaát lon nofaile yó íbaye ekela foribó. Te hána házir óde thaimor mazé endilla manúic ó táit fare ze taráttu honó búk nái. Yáto hána age hái felaiyé. Hána age hái felaiyé. Yáto hána naháile íbattú honó búk nái. Hána háito mone nohoór. Híbar hañsé hána házir óiye dé eçé héndilla hodún manúic asé dé óite gile, héttor mazé manúic ín, manúic ínolla bóliyore mana nái. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame ze mana gorér nomás noforibólla, héçe bútore ítara no. Ítara nomás fori felaibó. Kiyólla ítara hána naháiyore nomás foródde óite gile, ítarattú hánar ikká diyan nuaibó. Kiyólla ítarattú hánar cahida nái dé, esteha nái dé. Te héndilla ze taráttu fecáf fehánar hájot óiye. Fecáf fehánar eddúr hájot óiye dé, ítararé fecáf fehánaye tong gorér. Yáto honókkanor hájot óiye. Siríf fecáfor hájot óiye, bicí fecáf gorane aiccé. Fecáfe íbaré fecáf goríbar ikká, fecáf goríballa íbaré tong gorér. Híbaré théler. Híbaye fecáf loiyóre hé halotor mazé nomás noforibó. Yáto sirif fehánar hájot óiye, fehánaye tong gorér, híbaye halotor mazé nomás noforibóu. Age kodaye hájot gorí felaibóu, toi íbaye nomás foribóu. Kiyólla, íbaye zodi e halotor mazé nomás foredde óite gile, nomásottú barbar diyan íbattú loriyóre fecáb fehánar íkka zaibóu. Etólla Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame hoódde íbaye hé halotor mazé nomás noforibóu. Ar zodi honikiyóttu zodi fecáb fehánar ekka ekka ehsas óiye, aijjó ehsas ódde kintu íbare ferecani nogorér, íbare nothéler. Héndilla ódde óite gile ahale elom ókkole hoódde ki, híba hádisor manar mazé nogolibóu. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame ze mana gorér éçe nogolibóu. Híbaye e nomás fori felai faribóu. Héndilla honó uggúa manúic nomásor mazé córik ói giyé goi, nomás fora cúru goijjé. Cúru gorónor baade íbattú fecáb fehánar hájot óiye, sokto hájot óiye. Kintu hé halotor mazé zodi íbaye fecáb fehánar zodi ózode rakí diyóre nomásore fura gorí felai dé óite gile, híbayó hádisor mazé nogolibóu. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame ze mana gorér, manar mazé nogolibóu, nogolibóu mani íbattú nomásore báñgiyóre híbattú kodaye hájot goittó za noforibóu. Íba adadittú nomásore báñgiyóre íbattú kodaye hájot goittó za noforibóu. Íbaye halotor mazé zodi bordac gorí nomásore fura fori feladde óite gile, híba hádisor mazé nogolibóu. Kintu honikiyóttu beci tokolif ódde óite gile, íbaye nomás báñgiyóre kodaye hájot gorí faribóu. Nomás báñgiyóre kodaye hájot gorí faribóu. Beci tokolif ódde óite gile. Kiyólla honikiyé kodaye hájotore rakí diyóre, kodaye hájot nogoríyóre, fecáb fehánáre rakí dedde óite gile, bola zuri rakí dedde óite gile, híbattú sirif nomásor mazé diyan loribóu de no, híbar jisimolla yó nuksani óibou. Híbar gaalla bóli boóut dhílla nuksani óit fare, hétolla bóliyóre córiyote nuksani ón yían nosá, híbaye nomásore báñgiyóre kodaye hájot goittó zai faribóu. Te yíantu hádisor mazé eggúa niki la salata hoór Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame. Honó nomás nái hoór. Yíantu la ze eggúa asé íba óilde la nafiya. La nafiya ze eggúa asé íba tinnán maanalla bóli aiyér. Ekkán óilde linafiyil jins, jinsore nofi goríbolla, zendilla niki yíantu nomás asé, nomás uggúa íba jins. Te íbar nofilla, jinsor nofilla, yáto linafiyis sihha, sihhator nofilla. Honókkan jinis óibou, kintu yían sóiyi noóibou. Híanor sihhator nofilla bóliyóre la híba aiyé. Yáto la nafiya linafiyil kamal, kamaliyotor nofilla bóliyóre aiyé. Te yíantu la nafiya íba kiyór nofilla? Ki nomásor nofilla, linafiyil jins? Aimmaye keram ókkole, ahle ilm ókkole hoódde íba jinsor nofilla no. Zodi jinsor nofilla ódde óite gile, fecáb fehánar hájot óiye de thaimor mazé nomás bilkúl ói nofaribóu. Héndilla hána házir óiye de thaimor mazé nomás bilkúl ói nofaribóu. Te kintu honikiyóttu fecáb fehánar hájot óileyó nomás óit fare. Fecáb fehánáre rakí diyóre nomás óit fare. Héndilla honikiyór hañsé hána házir óiye, íbattú hánar icteha yó asé. Hé halotor mazé íbaye nomás foittó sailé forít fare. Hétolla aimmaye keram ókkole hoódde yíantu la nafiya íba linafiyil jins no. Te héen óile hono linafiyis sihha ne, sihhator nofilla ne? Aimmaye keram ókkole, ahle elom ókkole hoódde, e sihhator nofilla yó no. Kiyólla tamam aimmaye keram ókkol, ahale elom ókkolor ejma de, honikiyór hañsé hána házer ónor baade yó, hánar estehat ónor baade yó, íbaye hána no háiyore nomás foijjé de óite gile, híbar nomás sóiyi ói zagói. Héndilla honikiyóttu fecáf fehánar hájot óiye, hájot ónor baade yó híbaye hé halotor mazé nomásore foijjé de óite gile, híbar nomás sóiyi ói zagói. Yíanor mazé tamam aimmaye keram ókkolor ejma. Tóile héen óile buzá zadde, yíantu la nafiya ze eggúa asé, íba sehhator nofilla yó no. Te honíkiye hé duromma nomás foredde óite gile nomás sóiyi ói zaibói. Tóile héen óile yíantu la ze eggúa asé íba linafil kamal, kamaliyotor nofilla buliyóre. Nomásor kamaliyotor nofilla. Nomásor kamaliyotor nofilla mani, honíkiye e halotor mazé nomás foijjé de óite gile íbar nomás ói zaibói, kintu nomásor kamaliyotor mazé homi óibo. Kiyólla nomásor mazé hucú hudu hoó de híba, huduru kolb hoó de híba, diyanor sáte nomás foron, itminanor sáte nomás fora hoó de yían, yían óilde nomásor mein jinis. Te honíkiye búkkor halotor mazé hána háito mone hoódde thaimor mazé hána házor óiye nomás foijjé de óite gile barbar híbattu nomásor mazé diyan hánar ikká zaibó. Héndilla honíkiyóttu fecáf fehánar sokto hájot óiye, íbare fecáf fehánaye théler kodaye hájot goríbolla, hé halotor mazé nomás foijjé de óite gile kodaye hájot nogoríyore íbattu nomásor mazé barbar diyan lori zaibói. Híbattu nomásor mazé itminan no táibo. Te nomásor mazé itminan nái de óite gile nomásor kamaliyotor mazé ki óiye? Noks óiye. Hétolla hádisor tu ze eggúa nofi goijjé, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam nofi gorí íba linafil kamal. Te honíkiye hé halotor mazé nomás foillé yó nomás ói zaibói, nomás fori faribó, nomás ói zaibói, kintu nomásor kamaliyotor mazé homi óibo. Te hádis íbattu aimmaye keram ókkole, ahale elom ókkole beca beci ahkam ókkol, fawaid ókkol bair goijjé. Ere bútore ek lomboror mazé karahatus salah fi hali mudafaatil akhbathain. Honíkiye fecáf fehánar hájot loiyóre nomás foijjé de óite gile nomás ói zaibói kerahator sáte. Kiyólla íbar kamaliyotor mazé homi óiye de hétolla buliyóre íbar nomás yían mokru óibo, nomás kerahator sáte nomás sóiyi ói zaibói. Te héndilla akhbathanor dóilla háwa yó óit fare. Maincóre feçor mazé baás kiyóttu háwa ges beci óile yó, híine yó tokolif de. Honíkiyóttu nomásor age zodi háwar zoriya tokolif ódde óite gile, híbaye hé halotor mazé nomás noforibó, híbaye háwa félai diyóre, arekbar uzu banaiyóre, itminanor sáte nomásore foribó. Ar jamaat kaim ódde óite gile jamaator mazé íba córik noóibo. Kiyólla háwa hoó de íbar zoriya baástor mazé eddúr tokolif óde, fecáf fehánattú aró tokolif ó. Fecáf fehánar zoriya zeddúr tokolif noó, baásottor mazé háwar zoriya baás maincóttu eddúr tokolif ó. Hé surotor mazé íbaye háwa rakí diyóre nomásore noforibó, háwa bair gorí baade uzu banaiyóre arekbar noiya gorí, toi íbaye nomásore itminanor sáte foribó. Toi honíkiyóttu nomásor bútore córik óiyore háwaye tokolif goródde óite gile, híbaye nomásore fori félai faribó, héttor mazé íbaye hé halotor mazé nomás foredde óite gile mokru noóibo. Héndilla fecáf fehána nomásor bútore aiyóre zodi ehsas óiye de óite gile, héttor mazé nomásor bútore nomásor córik óiyore baade fecáf fehána íbare zodi tokolif dedde óite gile, ekkán nomás foille héttor mazé yían mokru noóibo. Dusára lomboror faida, hudurul qalb wal khudu matlubani fis salah. Nomás hoó de inor mazé maincóttu diyan hoó de íba táa fore, itminan táa fore, khudu táa fore, khucu táa fore. honíkiyottú hucúr mazé, diyanor mazé, itminanor mazé, nomásor mazé homi ódde óite gile íbar ajoror mazé homi óibo. Tin lombóror mazé, ينبغي للمصلي إبعاد كل ما يشغله في صلاته. Musolli hoóde ze nomás foré de manúic ze eggúa asé, híbattú nomásor mazé zedún niki híbare perecani goríbo de jinís asé, iínoré duró goríyeré nomásore forón. Iínoré duró goríyeré nomásore forón. Héndilla jinís sámne rakíyore. Yáto héndilla jinís, héndilla jinís ókkol rakíyore nomásore noforón. Híinoré duró gorí felon, híinottú etminan óiyore nomásore forón. Zendilla fecaf fehana asé, hába asé, héndilla búk asé, búk loiyore nomás noforón, hána házir óiye, hána háito mone hoór, hána háiyore nomásore forón. Te héndilla maiyafuain ódde óito gile bát sularoré diyore, eçé bát sularoré diye nomás foitto giyé, íkka nomás noforón. Kiyólla barbar honó bát furi zargói né, honó utari zargói né, íkka ekkán héyal zaibo. Héndilla gura fuain suain kéladde óito gile, handedde óito gile, hé halotor mazé nomásore noforón. Kiyólla híine zehénoré de asé lari félaibo, diyanoré lari félaibo, nomásor mazé beitminani gorí félaibo. Héndilla jinís híinottú, híinoré duré gorí, híinottú etminan óiyore nomásore forón. Sair lombóror mazé, الحاجة إلى التبول أو التغوط عذر في ترك الجمعة والجماعة. Fecaf fehanar ze eggúa niki, ziyán ekkán uzor asé, juma ódde óito gile, endilla jamaati nomás ódde óito gile, inoré torok gorónor ekkán híin córiyi uzor. Honíkiyottú fecaf fehanar hájot óiye, jamaat kaim ór, íbaye fecaf fehana, jamaat torok óileyo, íbaye fecaf fehanar hájotoré fura goríbo. Híinoré fura gorónor zoriya jamaat torok ódde yíanor mazé íba gunágar noóibo, kiyólla iín córiyi uzor de tolla buliyore. Héndilla juma kaim ór, jumar nomás cúru óiye, honíkiyottú fecaf fehanar hájot óiye, íbaye fecaf fehana hájotoré fura goríbo, juma fóot óileyo. Juma fóot ódde yíanor mazé íba gunágar noóibo, fecaf fehanar hájotoré fura gorónor mazé, kiyólla híyan híin odún uzore córi étolla buliyore. Kintu híinoré honíkiye bána banadde óile, jamaatoré torok goríbolla, juma torok goríbolla, fottí din íbaye hoódde ki añálla nomásor thaim óile hána anis. Héndilla ekkán honíkiye zodi thainthigol banai lodde óito gile zani fúniyore yían uzore córi noóibo, íba gunágar óibo. Héndilla fecaf fehanar gúa maincóttu adot boni zagói, adot íba zodi nomásor thaim amma goródde óito gile íbaye zani fúniyore, sai sitiyore, hé jinis yían fecaf fehana ettor mazé jamaat torok goríbolla uzore córi noóibo, kiyólla híbaye yíanoré ekkán híla banai de, sai siti adot banai de, hétolla buliyore. Allah subhanahu wa taalaye añára beggúnore Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor zedún hádis ókkol asé, iín mozin amol goríbolla toufik dan gorouk. Wallahu alam.